Wow. Kjøp platt. Men det synes snart, er ikke det fint? Så vi kjøper platt. Ja. Ja, men Wenche var jo fikk jo den i stad. Hun har vært så snill og lånt. Ja. Jim, du fikk også ut. Jeg vet. Sånn da. Se på skoen du ser frem. Det er jævlig genialt. Så mye batteri kan jeg få som film hos deg? Klart du skal få filmen. Emma, jeg venter til du Hvorfor nå støvler? Det er populært med støvler. Pass, jeg tør Se på Lilly. Wow! Ja! Kjempebra! Jag ser att vi har fått fram folk till scenen. Jag tror att jag har ett löfte att infria här. Vi koftar början. Ja, just det. Marcus Matell på bass här vill ha mera monitor. Visst det går an. Och gitarr. Ja, han vill ha mer av min gitarr. Det är det han vill ha. Så vackert.
Jo, vi hade en liten sån här, om man står framme vid scenen med en 2 låtar så får man en gratis skiva. Ja, men vad bra. Vad sa han? Och det önskas fler folk här framme på scenen. Det var lite sånt PR-trick.